かせてもらうぜ。終わらせる気だ。ブッチーメン。すっげえ。背中の筋肉がまるで鬼の顔のような。なるほどの。背面を構成する筋肉が鬼の顔を作り出す。一度は見たいとは思っていたが、なるほど、そういうことだったか。違う。筋肉の形が我々と明らかに違う。打突の要と言われるセナの筋肉、その筋肉の構成が明らかに通常と異なる。言うなれば生まれながらの天然戦闘形態。Sifu, you better have some crazy mega fucking soft shit, dude. You better have some crazy like mochi soft 己 shit. 以外は全て弱者と断じる思い上がり、捨てはおけぬと思いはしたが、お主が正しい。百獣の王ライオンは Okay. 他の動物たちをライバルとは思わぬ。 Are you serious? Wait, wait. You think a lion wants to fuck with the goddamn hippo, son? Yo, look this shit up, dude. Lions don't want to fuck with hippos. Like, hippos and elephants run the goddamn show in Africa. Lions are just fucking side dudes. It is what it is. Like, even crocs fuck a lion sometimes. Like, what? Lions are okay. 他の動物た Now, if it's a polar bear, it's like, oh, shit. Fuck. ちをライバルとは思わぬ。こいつよりも Yoshiro Hanma's bleeding, nigga. That's like Mihawk's first fucking wound. Whoa, when? Oh, Mega Sifu. Mega Sifu. 一体。 What? どういう戦いだ。 He just stood there. お前は憲法に見えるほどのオリジナル。これが憲法。各海王がやっているのだ。中国憲法以外の何者でもない。 What is he doing? Is he... What? 無抵抗。これは戦いなのか。手がポケットから。じじい、もう十分だろう。出た。あれ、おい、背中が。これはまるで泣き顔のような。 Does it? I can't tell. This shit again? But 若かってめえ。ふざけんな。何？おお、バカな。嘘だろ。 Did he? No. What the fuck?
ついです。何もこんな時に。Death from old age? くたばっちめえやんな。これは勝ちなのか。